A anunsiá kaba ku aktualmente por haña informashon di Ministerio di Transporte, Integridat, Naturalesa i Asuntu di Adulto Mayor. Por ehèmpel, kua edifisio ta eigendom ku ta wòrdu usá den e departamentonan, kua ta hür, si e ta hür, kuantu ta wòrdu pagá, kuantu ta per vierkante meter, kon grandi e espasionan ta, kua funshonnan tin na e na tur e diferente departamentonan ku tin. Rapòrtnan, dokumentonan di maneho. Nos tambe tin e siguiente pasonan ya kaba ta definí, ta trahando riba dje. Por ehèmpel, dienstreizenverslagen, geschenkenregister, aksesibel pa tur hende ariba, gastonan mensual pa kada departamento tambe lo wòrdu publiká. Esaki ta siguiente pasonan ku kaba ta den pipeline, pero nos ke tende di bo tambe ki informashon abo ta deseá di wak i kon nos por presentá esaki na un manera mas aksesibel i inovativo ku bo por hasi bon uso di dje tambe. Mi ta bai zoom in riba un gedragscode voor ministers. For di Ministerio di Integridat a sali hunto ku Bureau Integriteit Aruba a des a traha riba un kódigo di kondukta pa minister. E kódigo di kondukta aki a wòrdu aprobá den Konseho di Minister i pues ta vigente pa tur e ministernan i e dokumento aki ta aksesibel riba publico.aw. E kódigo di kondukta ta un guia pa ministernan di kon pa anda ku e responsabilidat di ta un mandatario, un politieke ambtsdrager. Asuntunan ku ta wòrdu reglá aki den ta por ehèmpel nevenfuncties, kon pa prevení konflikto di interes, kon pa anda ku regalonan òf opsekio ku un minister por risibí, deklarashonnan di gastunan gubernamental, dienstwagens, dienstreizen, konsumo di alkohòl. Tur esakinan ta puntonan ku ta wòrdu ku e kódigo di kondukta aki ta perkurá pa un guia pa e mandatarionan tin. Mi por anunsiá tambe ku aktualmente Bureau Integriteit Aruba den koperashon ku DRH tambe ta trahando riba e gedragscode pa e overheidsmedewerkers, ke men e ámtenarnan, ke men nos a kuminsá ku e ministernan, anto e siguiente paso ta bira tambe pa un gedragscode pa ámtenar.